No atelier fewndo golle ɗen, fus wala marché, mara courant fewndo. Voilà, client ɓe ngadde golle mi yoɗum e fewndo ni ko feeɗa jemma. Courant ari yodi e 18 heures, après hota 6 heures. Donc hoore kara men heɓi ɗon problème jahe, tika wata, hay ɗana ko ngumi wala. Golle amen no ni no bloqué, parce que min, voilà, ko ñalawma min wata golle. Mais woni jemmi hare déjà, empêché buy on woni téléji no woni, no sumude, mais tout ça comme hare ko jemma woni arde, ko ɗum hare min profita min golla ɗo. Men avant no ɗon men, parce que ton wala on tuma courant no wodi mamu. Ñalawma golle suudajo halanna vraiment 16 heures hota toon e yawa lortoɗa. Contrat ni ko feɗa ko par coup de chance woni heɓorade. Te a mara connaissance, ala heɓude ɗum golle. Avant, je peux gagner des contrats, au moins, moi, on a quatre contrats, cinq contrats, mais à l'heure actuelle, c'est deux contrats. Woɓɓe toon a wona ɓe période ɓe, no ɓe acca ɗon ɓe yaha. Ko mari ko mi holla kiɓe courant, vraiment, ɓe wallu ɓe courant ko men golla, men ko ɗon min landi. Heddi ɗi men débrouiller, parce que men fof, men andi fof ni no satti. Kay ɓe wallu ɓe courant on, ko men débrouiller, men golla ka atelierji. Ko men heɓa ko men ñaama. Te men golli ala ko ñaama, haray wati a golli, a naɓa dépense ka ɓeyngu ma, haray na golle non. Jemma men profité woni, parce que courant ari 18 heures. Men golla ha 0 heure ni, haray ɓuy pay ko ronki, o no wodi ko hotoɓe nokku o 2 kilos à 3 kilos. Donc mi liɓa, moggo an ɗo, men ɗo, men golla ha wona 1 heure, mi ƴetta moto, mi ɗoɗa ɓe. An ka courant on no soñi men ga moƴƴa. En plus, watti ɗon kadi tawi essence on kadi wela heɓude. Ay ko moteur ni, ko moteur on men gollirde. Fayda courant on, mi loway ɗo contrat goto, loway ɗo ɓuri fayda ko e 5 à 10 litres. En plus, mi yehi kadi montage ni, hannde kadi golle ɗen haray kali ka atelierji ga lutti to men arti kadi. On tigi o yi'oyi baafe ɗe no ɓaari ɗo, mais mi wata gollugo parce que min fokkiti ka chantierji. Ka chantierji min gollira ga moteur, min naɓata kadi moteur on kadi ka chantierji, hara moteur on teddi quoi, déplace gongo yaha toon, c'est un peu lourd, haray sonja men moƴƴa. An ka courant on. Ko mi heɓayno kon avant e jooni, wonta gootum ni ni. Parce que ay ɗo jooni ko essence wona gollireede. En plus, mi yoɓay kadi facture kadi. Ɓe adday facture. Après fin de mois, ɓe adday facture, hay si courant ala arde. Jooni non a lowa essence ka moteur, en plus kadi facture on ara, yoɓa kadi, double. Andi ɗo économie o wonta même chose. E adda ɓen contrat jara kamɓe tigi ɓe andi. Mais sa de ɗen ara essence wonde ala, hara no manque. Courant kadi ala quoi. Ma ɗum par semaine mi wano gollugo trois, quatre contrat. Jooni non fen ɗo fayda ko contrat goto ma ɗiɗi. Sa golli ha. Parce que enen mamu ɗo fayda courant ɗuɗa manque ko. Chaque jour courant no woodi. Ay gore ɓe amen si wino Conakry ari ga ara ɓe tigi tigi on ara ɓe félicite no sarren ɗo. Meɗen sonjora kadi o ler ɗo ni fayda fota wona seeɗa wona courant, golle ala moƴƴa. Donc yeru golle ko arata kon kadi. Donc tawa wawa goɗɗum wawa men fuutaade parce que hara joomum no hawji. Donc il faut que courant si wawa marsude. Bon, wona affaire de ma leɗɗe, heɓagol leɗɗe nen kadi ni no satti fota wona seeɗa. Bon, leɗɗe ala natude no haaniri non. Fayda jama on, population on fayda, surtout menen ɗo ni, meɗen yii sonja mun on fota wona seeɗa. Menen ɗo ni, kono wawata marsirde non, ka ɓuranta men e moƴƴude ɗon, donc ko si tawi haray courant no tabiti. Ko ɗon ɓurata men e moƴƴande fota wona seeɗa. Mais du coup, e nder ɗum ɗon kadi, a taway courant ala arde à chaque fois, mais si ari kadi facture ji ɗi no ɗuuɗi trop, trop même. Eyi, na koy ko woni premier. Wona ɗo e nder lewru ndun fayda ko laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi nayi min gollata. Ma e nder yontere si min gollu ha. Kono ɗo e ɗum kadi jooni wona ɗum wona ndaarede ko, c'est-à-dire ɓe ƴetta jooni ɓe adda. Fayda des fois ji gon ton o yahay meɗen yoɓe, on meɗen yoɓine ɗo 800 000 facture e nder mois o. Harale golle ala, gollata ɗo e nder un mois on ɗo ni heɓa ɗum ɗon fof. Donc, nde sattende ɗon kadi no yamen e nden annde ɗon kadi. Hara meɗen tori yo ɓe ɗuyta men ɗum ɗon fota wona seeɗa. Hari premier, men gollay 24 heures sur 24. Jooni non, golle alaa waɗde woni few, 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 few. Si golle waɗu ɗo haa e nder yontere nden, ko nde wootere maa nde laabi ɗiɗi. Eyi, ɗum kadi haray ko telen jemma. A yiyay ɗa acca ɓeynguuli ma ɗin fof e famille on fof ara ɗo e gollugol. Donc, menen na ɗum men falte. Si hawri ɓe addande men facture ji sattuɗi, yo taw kadi hara toujours kadi courant no tabiti chaque fois. Donc, ɗon men waaway muññaade. Kono jooni ila bimbi haa kikiiɗe hara courant alaa. Men ko jemma men gollirta. Ɗum kadi ko seeɗa ni, ɓurata wona madrier 20 ma madrier 50 ma 60. Donc, e nder ɗum ɗon kadi, fayda e nder semaine on kadi golle alaa. Courant alaa arde à chaque fois, golle alaa heɓaade moƴƴa, donc facture sattuɗo no arande men. Men feƴƴina e tallal lakke hoy, sonja hoy seeɗa, kono alhamdulillahi kadi. Ɓaa haray ko golle amen, bee men heɓa solution no men gerda. Bon, donc, men heɓay client ɓe ton, ɓe ara. Si ɓe ari, men yewta, ɓe acca oto on ɗo, ɓe yaha. E hin ɓe waɗa prêt moƴƴintingol, ɓe adda tun, ɓe joƴƴina ɗoo otooje ɗen. Menen men golla, si men lannii golle, tawa vraiment e ɓe besoinnaaki hannde kadi fayda e otowal ngal. Ko tallal lakke sifa goɗɗi ɗin ko ɗun ɗon. Bon, goɗɗi ɗin kadi, meɗen ga, e meɗen mari ga paykoy, iɓe sonji men e ɗi garage. Garage ɗi, jemma ɓe aray, ko gerɗa o hay waɗɗa gardien, a waɗi poste de garde. Ɓe aray, kamɓe ɓe mari leer, ka ɓe arata ɓe tawa fayda fow ɗaanike. Ɓe bonna men ga, ɓe fusa vitre ɗen, ɓe ƴetta ko ɓe faalaa ƴettude kon, kono hara naa fow ɓe, ko ɓe miijinoo kon naga nder oto, hara naa ɗun ɓe tawata nder ton. Ɓe bonna goɗɗe vitre, ɓe tawa fus alaa ka nder oto, ɓe yaha. Tawa non on vitre, ça coûte cher. 1 million. Goɗɗe no ton 1 million 500. Bon, an chef de garage on, si wonoyi oto on lannaama watteede, maa joom mun ari, tawa hay ko won maa yoɓude kon a heɓataa ɗun ɗon fii wattugol ɗun ɗon. En fin de compte, si o wonaali, o waɗaali ma favori, a waawataa wattude. Goɗɗun ɗun ko ɗun ɗon. Awa, goɗɗun ɗun ga, no ga, paykoy amen no ga, ɓe buy. Si men yahi haa e nokkel, woɓɓe no ton hara ɓe fuɗɗii waawude. Ɓe ɓowra, ɓe yaha few, ɓe yaara nokku goo. Telema courant on kadi, ɗun ɗon no sonji en fop mo. Saare nden fof no sonji ɗun ɗon, telema ɗun ɗon. Ɓaa si wonii courant on ka waɗanoo e tour tour. Bimbi, jemma ko tour men. Bimbi non à 6 heures hara ɓe kupi courant on. Bon, donc, ɗon haray ko sonja yimɓe buy. Woɓɓe no ton, si naa courant ɓe gollata. Bon, menen kadi buy no ga, si naa courant men gollata. Haray ɗon, sonja on tallal lakke ɗon no e amen kadi, moƴƴa non.